Асхыс аймаандағы Апчынай аалдағы имнег туразынзар рентген автобузы килердеңер чуртағҷыларға азынада искірілген. ФАП-та фельдшер чоғыл. Аннаңар амды прай пу тоғысты пӱӱнгі кӱнде идерге килісче пу тураны арығ тутчатхан Любовь Асочакова. Аймах кінінең имҷілер килеріне тура істінде чылығ ползын тіп, ол песті одын салған. Ӧкпе ағырығларынаң пасха, пӱӱл пеер пастағызына харах одын паза чӱректі сыныхтаҷаң специалисттер кил парғаннар. Пӱӱнгі кӱнде Апчынайда прай 200 чуртағҷы саналча. 18 часха читкелек 100 азыра олған. Иртеннең чуртағҷылардаң хан алылған. Теес улуғ нимес, че кізілер пеер соон сӱрістіре киліп одырчалар. Кемнің дее мындох чӱрек ханы пӧзік полғаны табыл парча. Имҷі кізі оларға позының имнерін пирерге килісче. Пеер имҷілер удаа килбинчелер. Аймах кінінзер читерге тізең, прайзының на оңдайы чоғыл. Чон мағат килче. И прайзы Асхыссар чит полбинчалар, аннаңар мында. Ну, кӧмес патологиялар парлар, чонның давление пӧзік. И тахикардия, сердцебиение, чӱрек даа ниметче. А глазное давление, наверное, тоже пірезінің пӧзік. Мин пілбинчем, анда не итпеем. А кичее Анхаковазар чӧргебіс. Анхаковада чон прямо хынып килчелер. Аймахтың рентген автобузы чонның хазиин сыныхтап, аймах сидіксіністерге хайбин, чыл сай аалларҷа чӧр парыбысча. Анзы постың хазиина тың хайбинчатхан улустың ӧкпе ағырин пасталчатхан тустох ілезіне сығарарға полысча. Пӱӱнгі кӱнде пу сыныхтағлар тузында 13 кізінің андағ чігленіс пар. Оларны аймах кінінде читіре сыныхтирлар. Че имҷі чох ФАП-тарҷа пӱӱл пастағызына чӧрчеткен имҷілерге ікі анҷа тоғыс апарарға килісче. ФАП-тарда фельдшерлер чоғыл. Вот олар страдают. Олар кичее Анхаковада, например, просят, чтоб піс килгебіс, Асхыстағы кізілер, медиктер килгеннер, прививка от ковида просят прямо. Олар прямо все желают, и все деревни просят. Тіпчелер, піс с удовольствием прививкаға килебіс. Аалдағы фельдшер, ФАП-тарда фельдшер чоғыл. Апчинаевада, например, тоже фельдшер чоғыл. Хорошо, санитаркалар піске полысчалар. Что Анхаковада, что Апчинаевада. Піс уже ӱзінҷі неделязы диспансеризацияға аалларҷа чӧрчебіс. Таңда Верх-Аскизсер парабыс. Ну, Верх-Аскизте хоть хорошо фельдшер пар. А хайда фельдшерлер чоғыл, с нагрузкой приходится піске тоғынарға. Апчинайдағы ФАП-та пӱӱнгі кӱнде тураны арығлапчатхан наа кізі чарым ставкаға тоғынча. Аннаңар ол чабых ла турча. Че ағаа пӱӱнгі кӱнде аалдағы улуғ-кічіг чуртағҷыларның хазии хоостыра искірігліг тоғысты апарарға килісче. Диспансеризацияның пасха, но прививкаға турғызарға, прививка турғысчалар мында палаларға. Кізі, пала кӧп полза, Асхыстаң килчелер, педиатр пістің участковый пар, медсестра пар. Вот олар кил парчалар прививка турғызарға палаларға. Асхыс аймааның имнег туразының специалисттері пӱӱл ааллардағы чонның хазиин июль айға теере сыныхтирлар. Че рентген автобузы август айға читіре чӧрер. Пӱӱл Ӱгетчі аалдағы чуртағҷылар ідӧк имҷілерні оларзар кил парарға сурынғаннар. Иң халғанҷызын олар аймах кініндегі пірігістердегі улустың хазиин кӧр парыбызарлар. Антонина Томачакова, Дмитрий Кузнецов, хабарларға.